Sakantiko rimchaksoa ia video-na anga Rik Marak, da·alni tarik July-ni 31. Ia video mingsa koborko u·iatna chong·motan an·ching songantion job card-ni bidingo bang·an kam ka·e cha·giparang donga. Indake ong·engon ia job card-ni bidingoba dingtang dingtang gadangni manderang cha·boke cha·anirang dongkuengani gimin ia cha·boke cha·anirangoni maidake mikrake dongna gita nanga, iani bidingo Turani BJP MDC Bernard Marak talatanirangko nangaha. Sal 100 hajira on·gipaoni mitam manderangde sal 100-ni hajirako man·kujaenga aro material-ni tangka paisarang aro uandake dingtang dingtang cha·boke cha·anirangko manderangni nikgija cha·boke cha·na gita jotton ka·enga. Ia dakgipa cha·boke cha·giparangoni maidake mikrake dongna gita nanga, an·ching Bernard Marakni agangipa kattarangko ia video chu·gimik knae ra·na, jedakode mikkangchi an·ching ia dakgipa cha·boke cha·giparangoni simsake dongsona gita man·gen. Rimnam, da·alo anga na·simangna job card-ni bidingo on·sa talatna skia, mongsongbate job card-ni secretary-rang, job card-ni president-rang, aro songo job card ka·e cha·enggipa manderangna anga adita talataniko u·iatna skenga. Angni ka·sara ma·aparang, jeko an·ching bang·batan job card, job card-ni ma·siachim, ian NREGA-ni ning·o ong·a, ian center-ni scheme ong·a. Aro ia center-ni scheme-ni ning·o songko nokko nirokna gita an·chingni secretary-rangko seoka. Secretary-rangde block-ni ning·o ba a·dok sorkari ning·o kam ka·enggipa manderang ong·ja. Bisongde NREGA center scheme-ni ning·o kam ka·enggipa manderangsa ong·a. Uni gimin da·alo center scheme na·simangna sokbaengon salantio na·simang je ong·ode sal 100-na komibioba kam ka·e cha·na man·a gita na·simangna ia scheme-ko on·atenga. Indiba bang·bata songon sal 100 man·ja ine na·simang complain ka·ronga. Sal 100 man·ja ba man·a, da·o iako name nirokna gita da·ode gimik system-kon online dakatjok. Ia online dakatanio na·simangni attendance-koba online ra·enga, na·simangni payment-koba online dakenga. Je ong·ode na·simang sal 100 kam ka·aha ong·ode sal 100-nikon bilsisa na·simang tangkarangko man·na nanga. Iani gisepoba na·simang bang·bata songni secretary-rang ba songni dilgiparang na·simang bang·bata somoion na·simangko block-ni manderang maiko aganengachim, na·simang ua gita dakna gita jotton ka·a. Indiba na·simangni kamde ia NREGA, jeko an·ching job card-ni aganronga, iani guidelines-ko ma·sina nanggen. Aro guidelines-ko ma·sijagenchimode angchi sing·bo, anga talatgen. Maina na·simangde center-ko represent ka·enggiparangsa, songo na·simangde center-ni agent-rangsa ong·a. Uni gimin na·simangni tangkarang, na·simangni man·na nanganirang, na·simangni kam man·anirang, na·simangni job demand-rang, na·simangni nangnika gita ong·na nanggen. Iani gisepo bang·bata somoio bang·bata songon anga complain-rangko man·enga. Na·simangni tangkarang name sokjaenga, na·simangni account-o napjaenga, na·simangni tangkarangko kattienga, ba gipin account-rangona napangenga, basakobade tangka napahani mesokenga, message-rang sokenga, indiba account-ko sandiode nikja, tangka dongja, mitamde tangkatangko okna re·angon BDO-ni sign gride tangkako okna on·ja. Ian dakgipa obostarang ong·enga ine knaenga, uni gimin angni ka·sara secretary-rang, na·simangni kam ong·jok, na·simang iako ma·mong sorkarina sokatna. Uni gimin na·simang, haida na·simangni gadangoni ma·mong sorkarina sokatna man·jagenchimode, chingna u·iatbo. Chinga iako ma·mong sorkarina u·iatgen, mai dakgipa neng·nikaniko na·simang badiaba VEC-o, badiaba block-ni ning·o na·simang neng·nikaniko man·enga. Da·o chinga iarangko sandiani gisepo, jensalo chinga iako sandiruruangengachim, da·o na·simangni account-o tangkarang napna a·bachengjok. Da·o ino dal·batgipa complain jeko chinga songoni songona weno man·baengachim uan, na·simangni materials-ni supply-ni tangkako supply-rang 50%-kode kattienga ingipa. Ian Garo Hills gimik ong·enga. Garo Hills gimik ong·enga. Da·ode iko chinga block-rango sandio chingna maiko aganchakahana, secretary-rang chingna complain ka·jaenga, uni gimin secretary aro supplier-rang melie iakode tangkako cha·engakon ba kattiengakon ingipasa aganatskajok. Da·ode chinga, jemangan ia center-ni scheme-rangko niroke kam ka·engachim, chingade secretary aro supplier-ko chingade case ka·na ga·akengjok. Uni gimin ka·sara angni ma·gipa pagiparang, anga na·simangko mol·molatna sika, jemangan songko dilengachim, songko secretary ong·e dilengachim ba songni kamrangko nirokengachim, na·songni kam ong·jok chingna complain-rangko sokatna. ba na·simang block-rangna complain sokataha ong·ode, uni copy-rangko chingna sokatbo. Supply-ni tangkako 50% katina darangba bil man·ja. Na·song supply-ni tangkako 50% katia ong·ode na·simangna bostuba tong·sasan soka iano. Bostu tong·sa soka ong·ode kamba tong·sa ong·aigen. Jekai rod quintal 3 sokangna nanggipa na·song quintal 1 sokangaijok. Cement bag 30 sokangna nanggipa bag 10-sa sokangaijok. Uni kam matchotgen. Aro kam matchotjani giminba songni manderangsa gisik nange ka·ja ingipaba complain soktaenga. Uni gimin ka·sara angni ma·gipa pagiparang, songni dilgiparang, songni chadamberang, na·simang iako uirabo, job card-de center-ni ning·osa. Uni gimin na·simang ia scheme-ni bidingo maiba neng·nikani man·a ong·ode, na·simangni secretary center-na report ka·na gita direct man·a, ba bia direct ka·na man·ja ong·oba, chingna uiatbo, chinga iko na·simangna complain-ko ka·chakatgen. Aro jensalo na·simangni complain chingna sokba, chinga iko sandianiko dakgen, aro jemangan ia tangka gimatanio ba tangka cha·anio jak donga, chinga joljolan ain gita FIR-rangko ka·gen. Maina sorkarini tangkako, center-ni tangkako gongsakoba gimatna darangba bil man·ja. Uni secretary ong·engon na·simangde dal·gipa daito donga. Dal·gipa daito donga. Ia center-ni tangka uchi ichi dakengako na·song nikemingba complain ka·jagenchimode knalambino haida na·simangnaba neng·nikani sokbanaba donga. Uni gimin na·simang jemangan secretary kam ka·engachim, na·simang block-rangna na·simang complain ka·man·aha ong·ode, uni copy-ko angna on·bo, jengada na·simangna niroke kam ka·atna man·gen, aro job card ka·enggipa manderang na·simangni account-o tangka napjagenchimode, da·ode chinga website-ko kuliaha, arigri.com ina iko Google ka·atan man·aigen, uno complaint section donga, na·simangni job card-ko photo ka·e chingna watatbo, chinga online-o check ka·e na·simangna uiatpilgen, na·simangna sokama sokja. Uni ka·sara angni ma·gipa pagiparang, na·simang job card-ni gimin ma·sibo, na·simangna on·atgipa scheme-sa, na·simangna on·atgipa janggi tangani cholsa. Iko name dakangna jotton ka·bo. Pilakkon